Sa lannen, Vallée de Mai i selebre 40 an son legzistans. E zisteman, dan topik konversasyon la bomaten, se sa ki nou pou aborde ozordi bomaten. E all the way from Praslin, i annan de dimoun ki'n koup lanmer la bomaten, ki'n ariv kot mwan pour nou koz en pti pe lo sa selebrasyon, kwa ki pe deroule. E tou premyerman, avek mwan la bomaten, nou annan en dimoun ki ase familye, son lavwa, nou tann li en pti pe partou, nou vwar li en pti pe partou, me par kont, premye fwa i pou vin dan Bonzour Sesel la bomaten, se byensir Msye Marc Jean-Baptiste. Marc, bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou ete? Byen, mersi, ou menm? Byen, konman Praslin i ete? Praslin i oke. Lanmer? Lanmer, mon pa ankor byen asize, me selman mon enjoy sa ride, yeah. Ou'n enjoy sa ride, pa'n fer problenm? Non, nou abitye. Ou abitye avek lanmer? Yes. Avek sa pti van swit. Wi. E sa ki'n ganny akonpanny li bomaten, se byensir son lot dimoun, Romano Lawrence, ki'n zwenn mwan la bomaten. Romano, bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou ete? Byen, mersi. Tre byen, mersi. Tre byen, mersi. Byen fer wikenn? Wikenn, wi, bizi selman, oke. Bizi menm kan wikenn. Wi, wi. Dan wikenn, i gou konmsi ou met en pti pozman ek sa bann zafer, ou fer en pti defoulman. Byen, lendistri ki bon travay ladan, i napa gran repo. Ekipe menm. Ekipe menm. Ou osi ou'n fer lo lanmer, oubyen ou'n vin lo avyon? Non, mon'n vin lo avyon depi Sanmdi. Konmsi lanmer pa ou zafer? Non, i annan son rezon. Mon oke ek lanmer selman, mon prefer vin lo avyon, apre i annan fleksibilite ler flight osi. Me i ete, i balanse oubyen ou a? Mon konman asiz dan avyon, mon dormi pour 15 minit. Pa tann nanryen ki'n arive. Pa tann nanryen, mon. Lafreyer sa, me zis sa menm. Non, zis mon ganny ti sans repo, mon profite, mon repoze. En pti 15 minit. Wi, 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 ase, ase, wi. Ler pour tourn lo avyon menm la? Wi, tourn lo avyon, wi. Marc osi lo avyon menm? Ah, ou tourn lo avyon. Lezot komitman, wi. Lezot komitman. Pe ale menm ozordi la? Wi. Zot kontan fer sa, bann dimoun Praslin, ler zot vini, pa tarde, zot vini, zot deswit, zot pe ale menm. Responsabilite ki bokou. Bokou responsabilite. E zisteman, zot la ozordi bomaten, petet nou pe koze ansanm avek Miss Maria, nou koz lo Vallée de Mai ki selebre 40 an son laniverser. Dan ki pou konmans avan? Msye Lawrence. Ale. Oke. Konman en board member. Yes. Annefe, sa lannen parey nou'n eksplike, Vallée de Mai selebre son 40yenm laniverser depi ler in vin en UNESCO World Heritage Site. E nou pou selebre sa at board level, ansanm avek management SIF. Nou anvi ki en selebrasyon ki pa reste zis within SIF, me selman en selebrasyon ki nou get involve the whole community. At the end of the day, Vallée de Mai i pour Sesel, i pa zis pour Pralinwa, i pour Sesel, i pour nou tou. E nou fer sir ki sa selebrasyon i en selebrasyon ki tous tou kous popilasyon. Savedir, nou, letan nou'n anvi come avek nou lalis aktivite, anfen, pa avek lalis aktivite, sa pour nou deside ki mannyer pour selebre sa 40 an, nou'n fer en komite ki ladan i enkli reprezantan, par egzanp, gouvernman lokal, reprezantan, nou annan de, the two elected MNAs lo Praslin, nou annan the liaison officer, akoz Prezidan Larepiblik i nou patron, SIF, nou annan bann reprezantan Minister Ledikasyon e medya. Medya i enn nou partner kle. Mon kontan pour dir ki SBC toultan donn nou sa sipor. Annefe, nou annan de zot staff lo nou komite ki dayer pe fer en tre bon travay. Apre osi, nou annan bann, serten bann staff SIF osi tou. Nou annan from the Vallée de Mai, loperasyon, Msye Jean-Baptiste. Apre, kekfwa pli tar, Msye Jean-Baptiste a koz lo la Vallée de Mai, it's not just about sa rezerv kot ou ale, ou al vizite. Ou al vizite. I annan en eleman resers avek science, ki sa i tre enportan. Ta dimoun pa konnen sa. Me nou annan zot reprezantan lo la. Savedir nou annan apepre 14, Msye Jean-Baptiste? En antouraz, en team konmsi, en? Wi. 14 manm, oke? E parey pour tourism, tourism osi i kle akoz touris, bokou plis touris ki vizit Vallée de Mai. E nou ti war li enportan pour nou met en reprezantasyon SHTA, ki nou kontan nou annan son chairman menm ki reprezante. Savedir nou annan en komite ki pa SIF ki deside ki aktivite nou pou fer. Me dan komite, zot in propoze ki kalite aktivite ki nou ti a kontan fer, e nou'n gete si within our budget and everything, nou'n aksepte pour fer sa. E sa nou war li konman en kontinyasyon, swa konman en komansman ki mannyer to get the community more involved avek SIF. En ta dimoun ki i kapab dir SIF i operate kekfwa dan en vacuum zis li. Me ki pa korek sa. Oke, me toudmenm, se sa ki nou'n anvi sa partnership i komanse la. Pour nou kontinyen ranforsi lo la, ki over bann years ki vini, toultan ki nou krwar nou pe ganny sa sipor lakominote. Se sa ki nou'n fer en komite, apre nou'n zwenn pour nou fer bann diferan aktivite ki dayer nou ava diskit lo la. E 40 an, byensir, i en sif. En gro sif, nonm bokou dimoun lo bann board. How active is the board ek son bann dimoun? The committee, annefe, pa en board, i en komite. Obviously, nou tou, nou meet once a month, e si nou bezwen meet ankor, nou meet. Obviously, annan diferan, parey mon'n koze, diferan dimoun, zot tou, zot annan zot bann responsabilite. Me selman nou ganny the support of the committee. I annan kekfwa nou ti a wish zot ti ava fer plis, me selman, fransman dir, sa lekip ki nou'n met ansanm, ou remarke bann dimoun ki vreman annan lentere Vallée de Mai, lentere Praslin, e ki vedir lentere Sesel a ker, kot vreman zot pe kontribye towards the cause, konmsi. Konmsi. E byensir, konman nou nonm Praslin, be it viziter, konman nou nonm Praslin, premye keksoz ki vini dan latet se Vallée de Mai. E ler nou nonm Vallée de Mai, i ganny asosye avek site manager, byensir, li ki fer tou parol, li ki fer tou keksoz. Site manager ozordi, i la avek nou, Msye Marc Jean-Baptiste, 40 an. Wi, 40 an, i vedir en gro sif sa, en. 40, en? En ta travay. Wi, en ta travay. 40, i pa 4 zour, i pa 40 zour, 40 lannen. So, sa i montre ki travay enorm Fondasyon Zil Sesel in fer pour kapab mentenir, mon kapab dir, berso lanatir. E sel landrwa lo Praslin, or dan Sesel, mon kapab dir, kot i akse avek bokou viziter, kot nou vwar sa. I ganny byen frekante, en? I ganny byen frekante. Apre, i annan sa legzanp laboratwar vivan, kot dimoun i kapab vini pour dekouver labote, ki degre labote, sirtou par egzanp Praslin i annan. E sa ki fer li pli enportan ankor, i pa zis neseserman ganny gete konman en keksoz lokal. Wi, i berso lanatir, parey mon pe dir, pour Praslinois, i annan en signifikans nasyonal, e en pli gran signifikans pour lemonn enternasyonal antye. Mon pe koz lizye lemonn antye lo nou, akoz se landrwa kot, par egzanp, nou kapab dir, nou tou nou konnen, landrwa kot ou pou kapab vwar popilasyon kokodmer dan leta natirel, e tou sa bann asanblaz ki annan pour fer avek biodiversite ladan. So, pandan tou sa 40 an, si ti napa zefor bann dimoun devoue, determinen pour kapab mentenir li, mon krwar nou ti pou dwa kestyon nou zenerasyon fitir. Bon pe kestyon, akoz Msye Lawrence in nonm resers, bann keksoz syantifik, pour laplipar nou, letan ou nonm Vallée de Mai, nou dir byen frekante, nou dir nou a vizite. Laplipar nou, i dir pa ti portre. Me sa laspe resers, ou nonm laboratwar vivan, i reste akoz en bon pe keksoz ki pa zis etranze, nou menm nou Seselwa, nou pa konnen, e nou pa konnen sirtou, mon pou pran en letan, mon ti vizit laba, ou ti la dan mon prezans, mon ti demann ou sa kestyon, akoz sa rasin, i koumsa, keksoz ki mwan mon pa ti konnen, mwan osi, mon dan pe fer en progranm, e vwala, kot Msye Jean-Baptiste ti eksplike pour bokou viziter, be etranze, Seselwa, mon asire, sa bout la, zot pe vin la dan Vallée de Mai, zot in vin konn la, sa bout la. Wi, si ou permet mwan, mon kapab zis elabor en pti git lo la. Se pour se larezon ki ou war Komite Sit Patrimwann Mondyal, UNESCO, in enskri li konman en sit patrimwann mondyal. E UNESCO, normalman, pour li kapab enskri en sit pour enn zot sit patrimwann mondyal, fodre ou meet omwen enn parmi kat kriter. E sa ki enteresan avek Vallée de Mai, in meet tou le kat kriter ki UNESCO i demande. E UNESCO i annan diferan kalite klasifikasyon pour diferan kalite park oubyen diferan kalite landrwa, sit. So, i annan sit natirel avek sit kiltirel, apre i annan sit ki melanze. E Sesel i annan de sit natirel, sa se byensir Aldabra e Vallée de Mai ki nou pe koz lo la ozordi. E dan sa kat kriter, sa ki fer Vallée de Mai kalifye, se enn, i annan sa labote vreman emerveye ki ou kapab trouve Vallée de Mai. Dezyenm, i annan sa bout laspe vreman primitif, en. Par egzanp, nou pe koz lo kokodmer. Li, nou kapab apel sa an Angle en ancient palm trees. So, si ou pou get dan son biyolozi, ou pou vwar an mwayen 250 an pour li viv. So, zis montre ou ki degre ansyen sa lespes i ansyen, e tou sa bann lespes ankor ki depan lo sa lafore kokodmer. E son trwazyenm, i pa zis en lespes ansyen ek sa lafore, me i annan en lekosistenm vivan. So, si ou pou trouve, i annan sa enteraksyon ant sa lalang melani blan, i annan sa gro lezar gri, i annan trwa tip, i annan lezar ver, i annan kameleon, i annan eskargo. Ou kapab nonmen, ou kapab nonmen, nonmen, nonmen. So, i annan bann lespes ki vreman inik, e pour Praslin, sa ki fer li pli spesyal, par egzanp, sa kameleon ver, i ganny trouve zis lo Praslin. So, ki montre ou ki sa lespes i en palm specialist. Sa ki nou pe regarde la, Msye Jean-Baptiste. Egzakteman, wi. Li sa, en? Sa, sa kameleon ver ki ganny trouve zis lo Praslin. E i annan, mon pou nonm ou, lalis i tro, lalis i tro bokou, tro bokou. Right? E i annan menm dimoun i dir ou bezwen al aswar, i annan ki ou bezwen al aswar, zis aswar pour kapab vwar. Wi, anefe, sa bann portre pe gete, nou annan bann aktivite ki nou'n mete, se fer en night safari, nou apel en night safari ki nou fer li once a month, pandan letan full moon, anefe demen nou annan enn. E mon pa ti'n zanmen ale, premye fwa mon ti ale, sa enn ki nou ti fer mwan pase. Konnen Vallée de Mai, mon'n al bokou fwa mon. I annan keksoz ki ou war pandan lizour, i oke. Sa fwa ou ale, ou a krwar en nouvo keksoz. Me selman the night safari, it's totally different, en? En leksperyans konmsi. Me leksperyans, mon pa ti'n zanmen war en kameleon avan, lizour pa'n ganny sans vwar. Me selman, it's totally different, en lot lemonn, finalman. E sa i enn bann aktivite ki nou'n entrodwir pour fer li once a month, parey mon dir. E hopefully ki aktivite ki pou reste, ki pou reste. Annou koz en kou zisteman lo sa night safari. Nou koz en pti pe lo la, akoz bokou dimoun i koz lo la, apre nou tande, enn defwa night safari, aktivite ki toultan la lo progranm, e i annan son letan ki zot fer sa night safari. Night safari, en aktivite ki komite in vin avek, akoz nou le donn viziter akse avek Vallée de Mai dan tou son splander, mon kapab dir. A leksperyans ki ou fer aswar i inoubliab, i merveye. Konmsi ou kapab fer konparezon avek lizour? Yes, definitivman. E li en aktivite ki nou pe planifye pour sa komite enn fwa par mwan. E pour sa mwan, i annan en mwan ki nou pou fer li en semenn, par egzanp, pour Tourism Week, pour nou kapab donn tou viziter sa sans pour zot kapab apresye labote Vallée de Mai aswar. E sa ki fer li pli spesyal, se par egzanp, annou, mon go back pour sa lespes ki mon pli fascinated avek, se sa kameleon ver. Osi kameleon, toulede kameleon, finalman. So, li enportan, e konmsi enteresan, akoz aswar, letan i pe vin dormi, kwa, dizon. Ou krwar i sorti aswar, li? Non, i pa neseserman sorti aswar, me selman aswar, ler i repoze, i pli fasil akoz i perdi tou son pigmantasyon. Ah bon? Prezan letan ou flash ou head torch ou la, ou war li konman i glow dan lalimyer. So, i vreman, vreman enteresan pour trouve. Apre, i annan bann lezot lespes osi ki, I mean, lizour pa pou war zot pe kasyet kont predater, i annan menm sa laspe imen ki vini, i annan en pe mouvman ki zot pou try pour zot eseye pour zot kapab kasyet. Otan ki posib, zot kasyet. Wi, me selman aswar, la in ler pour repoze, ou vwar letan lanatir i antre dan sa lannwit, ou pou vwar sa lasanblaz, i vreman emerveye pour vwar bann lespes an abondans. Ek son trankilite, prezan ou pe tann tou sa bann son. Egzakteman. Bann lezot son. Sa ki kalite sa enn ki nou pe regarde la? En cricket sa. Sa en cricket. Wi. I fer tapaz byen, wi, i fer tapaz. Ou pou reste soke, menm i annan bann pti bigay ki asosye avek zis sa lapo kokodmer. Wi. Wi. So, tou sa la, konmsi, fodre dimoun i vin eksperyanse pour zot menm, pour kapab trouve. So, i vreman enteresan. E sa night safari li menm, nou pe koz en pti pe predater lo kote bann lespes, me selman nou menm nou, ler ou pe fer night safari, imen ki pe al lo la, konmsi, par egzanp, nou pa pe disturb sa bann lespes prezan aswar la? So, ki nou fer, nou annan en protokol vreman strik, en. Premye, limitasyon lo kantite dimoun ki nou kapab anrezistre, sign up pour sa aktivite. Apre, dezyenm, i annan tou sa zafer laspe do's and don'ts. So, si en dimoun in sorti kot li, in sakrifye son letan pour li vini, byensir i eksite, konmsi i annan lantasman partikilye. So, nou ki nou fer, nou bezwen pas byen lo lareg, fer tou dimoun konnen ki zot devret fer, ki zot pa devret fer, ki mannyer pour respekte lanatir. E souvandfwa, sa crowd ki nou gannyen, i bann dimoun ki pasyonnen par, zot la, bann kameleon. Wi. Zot bann dimoun ki pasyonnen par lanatir, me nou pa neseserman ganny gran problenm akoz bann dimoun ki vreman doue avek sa travay ki nou pe fer. E i pour Seselwa avek etranze, tou sa night safari? Tou, wi. I pour toulede. Ou annan limit selman lo en sware, night safari. Definitivman, definitivman. So, par group, nou pa kapab, par gid, nou pa kapab pran plis ki 15 dimoun. So, an mwayenn, limitasyon i ant 30, sorry, 30 dimoun a 45 max pour en aktivite. Pour en sware, en sware selman. Yeah. How do you monitor sa? Konmsi, me Nou bann dimoun i sign up, zot aste bann tiket online, zot call, e letan nou tarif in arive, nou dir, be ok, in plen, ou vin for next edisyon. So, bann keksoz koumsa. Right. Sa kantite dimoun avek konbyen gid? Normalman, i 15 viziter par gid. So, basically, ou annan trwa gid pour 45 dimoun. Pour 45 dimoun. I sifi? Wi, wi. Parey mon pe dir ou, si sa bann kliyan i ganny byen sa bann lenformasyon, e zot konn tou sa bann kwa ki ou devret fer, kwa ki ou pa devret fer, ki nou pe ekspekte. Apre osi, letan nou fer li, ou toultan bezwen latansyon lanatir, pa latansyon dimoun. So, ou bezwen dir, be, si ou pe reste trankil, mon pou fer zot ekout sa. Dir mwan lekel sa son ki ou pe tande. Konnen, oubyen ariv en landrwa pour dir tou dimoun, silvouple, etenn zot lalimyer. So, pour war zis sa penetrasyon lalin dan sa kanopi. So, be, si ou pe vin avek en group ki pa neseserman pe follow, then ou pou mank tou sa, sa leksitasyon, ou pou mank tou. Me nou, nou fer sir ki nou annan bann gid ki profesyonnel osi, nou fer sir ki keksoz i mars byen. E tou dimoun i ganny sans enjoy. Wi. Wi. Pour ou kapab ganny sans vwar en pe keksoz. Pour ou ki pe regard nou la bomaten, si ou pa ankor fer sa vizit dan Vallée de Mai, Kwali Zoo, ki en night safari, zis kontakte bann la, akoz la, tou sa ki pe nonmen, kwa ki ou war, swa ou dir, a, swa i pli enteresan ki lizour, zis kontakte bann la e ou a ganny sans fer sa pti night safari, ou pa konnen kan, akoz sirtou ou a dimoun ki kontan lanvironnman, kontan bann lespes parey, sirtou mwan, mon ti fasinen par sa, ou dir kameleon, mon pa'n zanmen zwenn li, me selman mon ti fasinen par sa leskargo. Li, sa enn ron la, apre sa enn ki nou'n pas en portre ki pwent la, ou a dir en pti rouzer lo son lakour, sa enn ki viv anba fey, pa anba fey, mon ti fasinen par sa enn, mon, letan mon ti fer Mwan, annefe, sa mon pa ti zanmen war li lizour, mon ti war li aswar. Ou ti war li aswar, mon ti war sa, war li lizour. Me si ou permet mwan azout en pti keksoz toulede, sa leskargo i enteresan li. Me selman koz enn i pwent. Sa enn ron, nou apel sa leskargo, sa lot nou pou apel sa en pti koupa. En pti koupa. Wi. E sa leskargo ki enteresan, i osi en palm specialist. I en leskargo ki ou pou trouve zis dan lafore palm lo Praslin. So sa ki ou pou trouve Mahé avek Silhouette, i diferan. Diferan, parey. Sa enn la nou pe dir li, sa enn ki mon ganny sans bat ek sa, wi, wi. So, an Angle, zot apel sa cocodamine snail. Par kont, sa lot, li enteresan li. Li en pti koupa ki zis trouve lo Praslin li. Wi. I annan son versyon nwar, me li sa versyon gri, en pti pe goldish la, li i zis lo Praslin li. Wi, sa pti, i spesifikman, wi. Wi, en pti pe rouz, en pti pe, wi, wi, sa i zis pour Praslin sa. Me sa koupa ki nou war toulezour, pe manz legim, pe manz isi, pe manz laba. Sa i bann lespes entrodwi, malerezman, i en lespes anvaisan ki'n ganny entrodwi, so i African giant snail ki Me i napa dan Vallée de Mai sa enn. I annan, me selman i vreman rar, akoz Vallée de Mai i en landrwa inik. So, bann popilasyon lespes anvaisan, pa neseserman sa en kantite, akoz nou fer bann travay, sanmenm sa ki'n mansyonnen, i annan sa lekip resers. So, si nou santi ki son kantite pe poz en danze pour nou, then nou pou fer travay pour nou kapab gete ki mannyer nou kapab kontrole. Me, vwala, ou pou war enn ant koumsa, i pa neseserman pe poz okenn danze pour lemoman. Pour fer kontan lizye, zis met en pti vizit lo Vallée de Mai, si ou ganny sans fer sa night safari, i pli bon. Mwan, dimoun ki kontan ler ou dan silans, ou tann tou sa tapaz zwazo, mon kontan ekout tapaz zwazo, mon kontan tou bann keksoz koumsa. Konmsi si ou en dimoun ki koumsa fasinen avek lanvironnman, zis fer en pti vizit. E letan nou pe koz lo night safari, i annan bann text, bann dimoun ki pe text nou. Bonzour, ou osi ki pe regard nou la bomaten, nou pe koz Vallée de Mai, byensir, nou pe koz night safari, me selman i annan en dimoun ki'n demande, eski zot annan bann plan pour fer night safari dan Fon Beaufait? Fon Beaufait. Well, Fon Beaufait, i tonm dan Pa tonm kot zot, sa. I pa pou tonm anba management SIF, en, petet sa dimoun ki pe fer referans avek kekfwa Fon Ferdinand, akoz SIF osi i zer sit Fon Ferdinand, sa i en dezyenm sit ki nou pe zere. Me spesifikman pour kestyon Fon Beaufait, li, i tonm dan Praslin National Park. So, e sa i annan en antite ki apel Parks and Garden Authority, ki okip bout Fon Beaufait, apre i annan biro prensipal lanvironnman. Petet sa kestyon, either i en kestyon pour Fon Ferdinand, or si i annan pour fer avek Fon Beaufait, then i pou tonm anba zestyon Lotorite Park ek Zarden Sesel. Annefe, in retext nou, li ki'n mal fer son text, olye Fon Beaufait, i dir nou koumsa, Sorry, Fond Ferdinand. Nou konpran sa, li menm li ki'n retext nou, i dir koriz son lekor. I dir pa Fond Beaufait ki'n dir sorry, i dir Fond Ferdinand. Wi, Fond Ferdinand, Fond Ferdinand i dan son faz, nou pou apel sa redevlopman e relansman avek tou bann travay ki pe ganny fer laba. Byensir, pa en sit patrimwann mondyal, i annan bokou loportinite fer bokou plis aktivite. Konnen letan ou sit patrimwann mondyal, ou annan bann restriksyon vreman, ou bezwen meet sa bann kriter UNESCO. Me tandis ki pour Fond Ferdinand, i pou donn nou sa laliberte osi pour fer bonpe aktivite. Wi, pourkwa pa, i pa dan limedya, akoz nou pe fer bann travay ki mannyer nou pou redevlop Fond Ferdinand, revwar sa bann laspe konservasyon, lekotourizm, aktivite, etsetera, etsetera. Nou le get Fond Ferdinand konman en model, en pti pe park pour zabitan, pour piblik, kot zot kapab vwar zot ladan, bann dimoun dan Zamirant. Wi, me avek nou bann proze redevlopman, definitivman, i osi, alafen di zour, i pou annan sa bann servis ki nou pou ofer. Vwala larepons pour kestyon. Zis pasyant en pti gin, mon mazinen kekfwa bann dimoun Praslin menm ki pe text nou. Zis pasyant en pti gin, e i dan progranm, me i pou vini avek letan, ler tou keksoz in fini konplet, zot in satisfe, la zot a konmans fer bann night safari, e night safari i enn bann aktivite ki zot pe fer e ki zot anvizaze fer en fwa tou le mwan. Me pour sa 40 an, ki bann aktivite ki annan lo progranm? OK. Annefe, nou annan, Vallée de Mai toultan i annan bann aktivite ki zot fer pandan lannen. Nou annan Miss Maria, ki ankor mon remersye li en kantite akoz i fer en ta travay. En ta travay. Menm Dimans nou koze nou de. E sirtou, lenportans i pe tous en sekter popilasyon ki enportan, se bann zanfan. Akoz demen ou anvi bann zanfan ki vin bann defanser lanvironnman konmsi pour lager. E nou annan serten aktivite ki nou'n deza konmanse, nou ti fer en lamars kont poaching kokodmer, akoz nou konnen sa i enn bann keksoz ki ankor still egziste, kot dimoun i vini, antre, dan Vallée de Mai, ouswa bann lezot landrwa, pour zot vol kokodmer. E nou ti fer en lamars, annefe, in March, an Mars, kot pour nou reenform dimoun konmsi ki danze i annan ler zot pe tir sa kokodmer dan son leta kot i devret ete. Sa i ti enn bann aktivite. Apre nou annan bann aktivite edikasyonnel in terms of public speaking ki annan pour fer avek bann manrmay lekol, public speaking, quiz. Apre i annan en ta bann lezot aktivite edikasyonnel ankor. Sa menm sa ki nou, mon dir SBC i enn nou partner kle. Mon annan Miss Barbara lo kote televizyon avek Miss Carol lo kote radyo, ki tanzantan pou tann bann, whether i Zil Pros an mouvman, ouswa lo bann progranm lanvironnman lo radyo ouswa TV. Toultan nou pe remind dimoun, kontinyelman remind dimoun ki lenportans Vallée de Mai e bann lespes ki zot annan. Apre nou deside tou bann aktivite nasyonal, whether it's the, pour National Day, si nou pou annan en float, whether pour Tourism Day, whether pour Festival Kreol, nou pou fer sir ki Vallée de Mai i annan en prezans la. I annan en prezans akoz nou anvi, I mean, enn, nou prezans o bor zour Sesel i enn bann aktivite ki nou'n pouse pour nou kapab annan. Apre, annan bann lezot aktivite parey, nou'n koz lo sa laspe resers avek lasyans. Ankor parey mon pe dir, ki ti enkli mwan, 2 an pase, mon pa ti konnen vreman si Vallée de Mai i annan en sant resers, kot en ta travay i ganny fer pour kolekte data, analize, e menm fer bann, publish bann scientific papers ki ed nou en kantite. Ben nou pe fer en symposium, en symposium ki pou demontre sa bann resers ki'n ganny fer dan Vallée de Mai, e annan bann guest speakers lokal avek bann enternasyonal ki pou fer zot bann prezantasyon. E sa i pou vreman, vreman enportan akoz nou pou tous sa laspe science, annefe. Akoz i mars ansanm, sa parey Msye Jean-Baptiste in dir, mars ansanm, sa i de konponan. Nou pa zis pe dir sa i en park pour sa kantite dimoun ki anvi vini. Non, i annan serten kontrol pour nou gete, nou annan nou limit ki nou devret arive, akoz nou pe study bann lenpak ki tousala i annan lo Vallée de Mai avek bann lespes ki ladan. Apre nou annan nou main event, i pour le 9 Desanm, Annefe, le 9 Desanm 83 i sa zour ki Vallée de Mai ofisyelman ti enskri konman en sit UNESCO. Be sa nou pou annan en aktivite ki nou pou organize, ki nou pou ankor bring lakominote, ki tou bann dimoun ki fer desizyon dan pei, nou anvi zot la, zot eksperyans Vallée de Mai, ki demen zour nou pe tap zot laport pou kontinyen donn SIF ek Vallée de Mai sa sipor, ki zot konpran kwa ki vreman nou pe koz lo la. Zot lentansyon. OK, e apre osi nou pou profite, toultan i annan sa kestyon, what does Praslin get out of Vallée de Mai? I annan en kestyon osi, en teks annefe, ki nou vini, mon ti pe sa, ben, annou fer, Wi, annefe, i annan en ta. Nou pa pral an detay pour nou. Sa, selman i annan en ta. Ozordi zour, i annan en ta fanmir, en ta fanmir ki pe ganny zot manze atraver Vallée de Mai. Whether i travayer Vallée de Mai li menm, bann gid, drayver taksi, e tou. E i annan bann artizan ki pe kontribye dan laboutik souvenir Vallée de Mai. I annan bokou plis, i annan bokou plis ankor. E i annan touris ki vin Praslin zis pour vin Vallée de Mai, en. Savedir ou annan lotel ki direkteman zot pe benefisye. Bato, servis bato pour zot vini, or avyon, Take away. Wi, take away, that's it. En ta keksoz. Selman toudmenm, kekfwa, nou dir, be, nou bezwen kontinyen fer plis, e se sa ki nou anvi, mwan personnelman, mwan, letan mon ti join board SIF, mwan, mon ti annan en mon bann pwen ki mon ti dir nou bezwen fer, we have to ensure ki tou dimoun i zanmi of SIF. E tou dimoun i zanmi of Vallée de Mai. E pour zot kapab vin zanmi, fodre zot santi zot koneksyon avek Vallée de Mai. E i vre, nou pa pou kapab annan diskisyon avek tou popilasyon, me selman se sa ki nou annan diferan stakeholders, e selman laport Vallée de Mai i ouver. Msye Jean-Baptiste i en dimoun ki ou kapab aprose, Miss Maria, tou dimoun Praslin i konn li. I pa anpese si nou annan okenn propozisyon, okenn kestyon devret demande, feel free pour zot demande. Pour aprose. Annefe, menm to give back, mardi, non, merkredi, merkredi, lekol, kot lekol Baie Ste Anne, i annan seksyon eksepsyonnel. SIF, nou'n renovate, nou'n sponsor sa seksyon dan sa lekol, nou'n fer zot floor. En ta travay nou'n ganny fer, e ki la, merkredi, letan zot pe selebre zot 15yenm aniverser, nou ava annan en seremoni konmsi pour hand over everything avek zot. E selman toudmenm, lafen lannen, nou pe, ansanm avek komite, nou pe diskite kwa ki vreman Praslin i bezwen, en keksoz ki kapab tous tou, konnen? Letan nou pe koze kwa keksoz ki tous popilasyon an antye. Either you go to the, lo kote lasante, ouswa ledikasyon. Ledikasyon toultan nou pe ede. Lo kote lasante, annefe, nou'n apros Minister Lasante pour dir, look, gete, eski i annan okenn lekipman, ouswa keksoz ki zot ti a kontan, ki part of our 40th anniversary, nou vini, nou fer en donasyon, nou donn zot. E sa nou pe go towards that line, sa diskisyon i ankor deza pe ganny fer avek Minister Lasante, lo kote. E 40 an, zot pe fer li big, they are making it big. Wi, Msye Jean-Baptiste dir 40 an, i pa ni 40 an, pa 40 zour, pa 40 mwan. 40 an. Mwan, annefe, wi, annefe, mwan, ou dan sa bann lannen, demen mon ganny 42 an, annefe, ou tou pe ki ou tou. Se vin grann, nou ava selebre, mon 40 an. Si ou permet mwan, zis pour elabor en pti pe lo kestyon ki demande, i byen note osi ki menm avan sa lalis ki Msye Lawrence in fer sorti, SIF in toultan ouver son laport e donnen, donate to the Praslin community. Petet en keksoz ki nou pa ti fer, nou pa'n fer ase dan lepase, se blow the trumpet. Nou pa'n neseserman blow out the trumpet pour nou dir, a, nou'n donn sa, nou'n donn sa. Me selman pour bann dimoun ki kapab sirkile lo Praslin, zot vwar en pti pe, par egzanp, mon pou donn de legzanp, i annan sa de bear shelter ki dan Park Nasyonal, i annan en bout anba, en bout anler. So, i annan proze avek lotel, parey Msye Laurence in fer sorti, avek, sorry, lekol, parey Msye Laurence in fer sorti. I annan kantite aktivite dan lepase osi, kot nou'n vini, nou'n met lanmen dan lapat pour nou kapab fer. E nou, en group osi ki vreman tous nou preski kot nou leker, i sa group dezabilite ki tou le lannen, ler nou komemor lazournen Protected Area Day, lazournen zonn proteze, nou fer en pti zafer En pti keksoz pour zot. Wi. So, i annan keksoz ki pe ganny fer, nou pa neseserman al o medya pour fer tapaz, me selman i annan. Me selman si ou pran sa tronpet, tronpet i fer en pe tapaz, me selman konsidere, petet sa ganny en pe plis latansyon, letan ou dir Area Protected Day, nou nonm lanvironnman. An pasan, mon pou zis mansyonnen pour dir ozordi i Lazournen Enternasyonal pour Lanvironnman, e an vi ki nou pe koz Vallée de Mai, ki en keksoz ki primordyal pour Praslin e Sesel, annou koz en pti pe lo la kontribisyon, petet lakominote anver Vallée de Mai. Well, mon krwar tou dimoun an zeneral i devret asize, fer en pti legzamen konsyans, en. Ki mannyer mwan, konman en endividi, mon kapab ede kontribye pour fer sa lemonn ki mon ladan en pti pe pli meyer ki mon ti vin zwenn li. Oubyen ki mon ale, mon zanfan pa pou mantenir la, be ki sa bann dimoun in fer zot. So, ki sa i vedir, nou annan sa loportinite, aler mon servi sa term, Vallée de Mai berso lanatir, landrwa, pa zis neseserman nou koz lanatir, nou koz vreman landrwa prensipal, santral, pour bann basen versan, par egzanp, pour fer sir ki mentenir. Ou kapab dir li en leponz, kot i enbib tou delo lapli, e apre distribye. So, sa landrwa li menm li, si pa li, ou pou napa sa PUC, ou pa pou kapab ganny delo anba Nouvelle Découverte pour trete, i annan basen lagrikiltir, i annan menm en water bottling factory. Wi. So, pour pe gete, taler mon'n mansyonn zafer ekosistem fonksyonnel, se si ti napa sa travay ki Vallée de Mai i fer pour fer sa fonksyonnalite kontinyen dan sa lekosistem, ti pou napa sa bann servis ki sa lanvironnman i donnen. E a lokazyon lanvironnman, mon ti a kontan demann tou dimoun, annou asize, annou reflesir sa bann servis ki nou take it for granted every day, right? Ki nou take it for granted, mazinen, i pa bann servis ki si nou tret li byen, i pou reste, par egzanp. Nou bann pratik vini koup pye dibwa bann avini. Eski i pe fer dibyen pour nou? Praslin, malerezman, i annan en gro problenm avek dife lafore, degradasyon lafore. Akoz nou bann aksyon dife lafore oubyen koup pye dibwa ek devlopman. I byen pandan devlopman, nou bezwen fer devlopman soutenab. Me selman fer li byen. Egzakteman. Kestyon mon kit la pour tou zabitan. So, pour mwan, to wrap it up, annou mazinen ki mannyer nou tou nou kapab servi sa bann servis lanvironnman de fason byen, de fason soutenab, e annou en pti pe pli konsyan, pa sa si se kritike, wi, nou pe pey en bil delo, me selman saler. Mwan toultan letan mon koze, mon dir, be, annan nou bezwen asize, mazinen ki mannyer nou kapab met en kou avek bann servis ki lekosistem i donn nou, e gete ki mannyer ou kapab pay back. En kantite keksoz nou take for granted, but it cost a lot. It cost a lot. Vreman, it cost a lot. Yes. E zisteman, nou konnen Vallée de Mai i fer fas avek poachers, parey ou dir, par leksepsyon, me selman, letan nou pe koz lanvironnman, zis vitman, eski i vedir ki zot, an term salte dan Vallée de Mai, i sitan ganny frekante, bokou vizit i ganny fer, annou koz en pti pe lo la? Well, si ou pou koz salte menm, an term Vallée de Mai, lefe, lafason ki nou travay, i vreman, mon pou dir, very minimal, or preski dir napa. Napa. Akoz nou annan nou team maintenance, avan ler sa park i ouver tou le bomaten la, nou annan dimoun ki bezwen pase, ki fer sir. Petet ou pou war en pti, mon pa konnen, pake draze, that's all. Oubyen that's all over sa. Me i pa en landrwa kot dimoun pou vini pour zet salte, gro ni salte konmsi. Yeah, e apre nou bann dimoun osi, nou fer sir nou pas bann lenformasyon. Par kont, nou fer fas avek bann lezot challenges, parey Msye Laurent eksplike, vol koko, etcetera. E menm bann viziter ki pa neseserman, i annan ki profite, ler ganny dir loportinite al fer ekri lo bann brans dibwa, lo bann brans dibwa. Fer konnen pour dir zot ti la. Sa mantalite imen, me selman nou try nou very best pour nou kapab fer sir ki nou met sa anba kontrol. Me salte li menm, Non. Redwir. Wi. Savedir zot konnen, zot konsyans e tou bann viziter. Apre i annan kriter ki ganny swiv, byensir. E byensir, avek letan ki reste, nou pou wrap up nou konversasyon pour ozordi. Vallée de Mai i selebre 40 an sa lannen e byensir le 9 Desanm la, sa lannen 40 an. Alor, en progranm aktivite, levantay aktivite, Msye Lawrence in nonmen kwa ki pou ganny deroule e osi parey mon dir, form parti sa group. Sot en pti kou lo Praslin, si ou lo Mahé oubyen si ou lo Praslin, form parti sa group pour met plis lanfaz, dan plis ledikasyon lo sa sit patrimwann mondyal, byensir, parey mon dir, i primordyal. Zis Sesel ki annan sa pli gro lagrenn. Alor, sa, nou pran li ka bokou prekosyon avek li. Msye Romano, mon pou donn ou konklizyon. OK. Mersi. Annefe, avan tou, konmsi mon ti a kontan remersi bann travayer SIF. Ou konnen, bokou fwa, keksoz i ganny fer, defwa, dimoun pa pran en segonn pour realize ki mannyer i ganny fer. Pour nou selebre 40 an, savedir, i vedir ki nou annan en lekip, over the years, ki'n kapab maintain Vallée de Mai dan son leta natirel, parey i ti ete 40 an pase. E sa, mon sir, ozordi zour, pa tou landrwa ki kapab fer sa. Wi, avek devlopman, i toutafe normal. E Vallée de Mai, sa lekip ki zot annan, ki sa i fer annan sa duty, sa lobligasyon pour zot fer sir zot maintain sa landrwa. Savedir, lo mon non, e lapar board osi, mon ti a kontan remersi lekip management, tou staff manm, staff ki lo teren, Msye Jean-Baptiste avek son lekip pour sa travay merveye ki zot pe fer, e osi bann ansyen travayer SIF ki'n fer. In toultan annan larelev, 40 an, en. Wi, se sa. 40 an. Se sa. Ozordi ou tann Msye Jean-Baptiste kot i koze, i koz avek en serten pasyon, konmsi ki mon vreman apresye, i koze, mon fini ariv laba, mwan. Zisteman, zisteman. E sak prezantasyon ki i fer avek board, koumsa ki nou santi nou tou. Savedir, mersi bokou, Msye Jean-Baptiste, avek ou lekip. Mwan, pour sa 40 an, mon ti a kontan donn en challenge tou Seselwa. Pour antre Vallée de Mai pandan lazournen, i free of charge pour Seselwa. Pour Seselwa, ou pa bezwen. Pour night safari, i annan en fee, akoz i annan bann lezot lozistik ki vin avek, me pour Vallée de Mai, pour vizite lazournen, i free of charge. Savedir, mon ti a kontan met en challenge pandan sa lannen ki nou pe selebre 40 an, ki tou Seselwa, at least fer sir zot vizit Vallée de Mai once. You'd be surprised, i annan dimoun ki pa'n zanmen vizit Vallée de Mai. Wi. Wi. Annefe, si ou permet mwan, sa i enn bann aktivite ki nou'n mete pour nou travay avek bann lotel, bann lezot lorganizasyon, pour nou organiz bann diferan vizit. Bann vizit pour zot montre zot what is Vallée de Mai, kwa ki annan laba. E sa osi, mon mazinen, akoz ozordi kapab annan en ta travayer dan lotelri, kekfwa zot pe dir ek kliyan, wi, al vizit Vallée de Mai, me kekfwa zot pa'n zanmen vizite. Nou pe donn zot loportinite, nou pe, ansanm avek Miss Maria, avek Msye Jean-Baptiste, pe fer bann diferan group, diferan sekter. Menm si i annan lorganizasyon ki ti a kontan nou organiz sa pour zot, pran kontak avek nou, nou ava organiz en zour ki zot kapab vin vizite, donn zot leksplikasyon. Akoz parey mon pe dir, at the end of the day, nou anvi tou dimoun vin zanmi. Tou dimoun i vin zanmi of Vallée de Mai. Of Vallée de Mai. Zot, Seselwa sirtou. Wi, savedir se sa, savedir mon donn zot sa challenge, tou dimoun vin vizite e kontinyen donn sipor sa lekip ki ganny sa responsabilite pour manage sa site UNESCO. Vwala, en challenge Msye Lawrence i kit avek zot, byen menm, mwan osi mon pou dir zot, take the challenge, please go, e ale, akoz mwan, I've been there, mon konnen ki mon'n vwar, me selman sa night safari, mon pa ankor fer li, me selman de zour mon'n ale, de trwa fwa, me la sa night safari, mon, I'm willing to go, sirtou si ou pa ankor vizit ditou, fer mwan al en pti kou, take the challenge, a lokazyon 40 an laniverser Vallée de Mai ki tonbe sa lannen, en progranm aktivite. Alor, zis donn en call bann la, Msye Jean-Baptiste, Miss Maria, Msye Lawrence, i la, i a kapab organiz ou progranm vizit Sesel. Bomaten, nou ti pe koz avek Msye Marc Jean-Baptiste, Site Manager Vallée de Mai, osi Msye Romano Lawrence, ki en manm board. Mersi bokou, mesye. Mersi, Carole. Zot in sot lanmer, zot in vin ariv kot mwan la bomaten, e en lot parti zot aktivite lo Bonzour Sesel la bomaten. Ta keksoz nou'n aprann ozordi, ta keksoz i annan ankor, si nou pou koze, nou pou koze ziska demen bomaten, me selman malerezman, la reste keksoz ki ou anvi konnen, sot dan Vallée de Mai e ou a konn plis. Mersi bokou. Mersi. Mersi bokou. Bon vwayaz lo zot avyon la. Mersi bokou. Bomaten, mon konnen travay la. Mersi. Osi, bonn zournen, bonn kontinyasyon. Bat sa lezye konmsi ou pe mazin anler, mwan, ou fer fas avek lanmer. Mersi bokou. Sesel, sa ti nou topik konversasyon.